Gua cɛn bi jɛn ciɛ mari. Mi wa jɛn dɔŋ ba dɔŋ ba wä mi tëëk ram mi dɔŋ mi ba rɛc. Wec Nuäri bum yɛn. Gaat Nuäri bum kɛ yɛn. Gaat Nasir bum yɛn. Kɛ yɛn wuni. Kɛ yɛn wuni. Ciɛn yɛ dee mɛ bɛl. Ciɛn yɛ dee mɛ bɛl. Kɛ yɛn wuni. Kɛ yɛn wuni gaat Nasir. Buɔmɛ kan ko̱r mɛ support. Kɛ ɣöö ŋa̱cɛ jɛ tɛɛr yɛn ɛ kɛ tetdun. Thilɛ yɛ mɛc. Ken yɛn nyuään. Nɛy tɛ kac kɛ kac i̱ ca ja̱a̱ŋ ca kɛ lip duɔ̱ɔ̱p. Ɛ yɛ la̱r ɛ kɛl wuni tin kɔn tin ca ko̱r ɛmɛ tɛɛr ɛ wal kä ci wuni ti duth piny. Kɛ wuni. Kɛ yɛn wuni. Mëë tɛɛr kɛ jɛ duŋ Jinuɔ̱ɔ̱p ɛ tɛɛr kɛ jɛ. La liɛŋä jɛ mëë tɛɛr kɛ jɛ, mëë tɛɛr kɛ jɛ kɛ jalap. Kanɛ jek ɛ 1 week. Cɛ na naŋ run. Kä ti kɔn kɛ ni luakä kɔn mëë dan. Luakä ji̱ Junub Sudan. Kɛ yɛn wuni. Gaat Nasir kɛ yɛn wuni. Kɛ yɛn wuni ba ruac kɛ kui̱dun. Ko̱mɛ cia la̱t. Kɛ mec ti ku yɛlɛ wä ka̱n kɛ kɛ na. Cua yɛ bäp kä ca yɛ bi ma baap. Ca yɛ bi ma baap kɛ yɛn wuni. Puɔ̱ny wutdä la lɔcdɛ nɛmɛ la dɔɔŋ ɔ jɛ. Ɣöö dee i̱ bɛ näk nyuurä. Kä jek yɛn ŋuak kä ji̱ tɛɛr. Ɛŋu ciakɛ dee lip duɔ̱ɔ̱pä duundun ciɛ dual. Duundun ciɛ dual. Duundun ciɛ dual. Baap kɛ yɛ kɛn ji̱ social media ti diaal i̱ cia na lip duɔ̱ɔ̱p. Dee yɛn wä nyieny kɛ nak kɛ tetkun. Dee yɛn nyieny kɛ nak kɛ tetkun. Dee yɛn nyieny kɛ nak kɛ tetkun. Dee wut rɔɔdɛ thop. Wut di rɔɔdɛ thop ciɛ rɛc. Ci duɔ̱ɔ̱p ɛ guɛnyi. Walɛ dee cɔl i̱ dual kä yɛ. Duundun ciɛ dual. Duundun ciɛ dual. Ci duundun ɛ dual. Kä yɛn wuni. Thil kɛ rɛy dee dun ciɛ bi mɛ ruëë wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Mëë cia la̱t kä wee cua na ka̱m raar kä kän dɛkni kä Nasir. Tɛtdiɛn piny bɛ kä nyɔɔk naŋ run ɣöö ba rɔ nyɔɔk tɛt piny. Cua yɛ dual. Kɛ ŋa̱thɛ yɛ. Ŋa̱thɛ yɛ kɛ yɛn wuni köör. Ram yɛ bɛ raar bi yɛ bɛl. A ko̱da wi̱c. Ba mac bi cɔr yɛ wec kɛ yɛ kɛɛl. Cua yɛ na bɛl kä social media ni. Yɛn yɛn diaal kɔn te ro̱l buny. Cua yɛ na bɛl kä social media ni. Wiaa ko̱r luɔr gatdi. Pi̱i̱n a ku ŋɔ̱ŋ nɛnɛ i̱ ca wec thop. Ɛŋu ca dee thop ɣɔn ciɛ marɛ? Mi ca wec dee thop dee na nyi̱i̱ kɛ ni ti bok kɛ nhial. Yɛn wuni ti bok kɛ yɛ kɛ nhial. Ca yɛ bok kɛ nhial. Gaat Nasir ya yɛ bok kɛ nhial. Ca yɛ bok kɛ nhial. Ko̱r ɛmɛ cɛ kɛ naŋ, cikɛ luɛny kɛ luɛny thuɔ̱k. Cikɛ ni pa̱r wec mɛ lia̱a̱diɛn. Cikɛ luɛny kɛ luɛny thuɔ̱k. Ko̱r ni ɛ ɣöö cu wuni. Cu yɛn kɛ juɔc. A bia kä näk ma general kiɛn. Tëë buɔ̱m mi dɔ̱ŋ mi ŋot jɔ̱ɔ̱r. Kɛ yɛn la wuni te yɛn wuni nuɔ̱ɔ̱rɛ. Kɛ yɛn wuni. Cua yɛ dual. Ana ca bäp yɛn i̱ diaal rɔy kä social media ca Nathɛr ca thöp ca Wulaŋ ca lip duɔ̱ɔ̱p ca ɛŋu ca na dee lip duɔ̱ɔ̱p ɔ. Na mi bɔkɛn. A bɔkɛn kä thil yɛ duɔ̱ɔ̱r. A ku yɛl ben ka̱n ŋuak ti ni kiɛn. Daa jɛ la dual ɔ. Daa jɛ la dual. Dundun ciɛ dual. Dundun ciɛ dee mɛrɛ dual. Ciɛ dee mɛrɛ dual. Buɔmɛ. Ɛ kɛnɛ dɔny kɛ bul. Ɛ kɛnɛ dɔny. Dɔnyɛ. Ja̱ŋ dɔnyɛ. Wun nuɔrɛ a ninɛ. Wecɛ na ŋa̱ckɛ kɔn ɔrɛ kɛ diaal kɛn gaat Nasir. Wecɛ na ŋa̱ckɛ kɔn ɔrɛ kɛ diaal kɛn gaat nuɔrɛ ni diaal kɔn. No̱o̱ŋ ni yɛ a ma̱a̱ baŋ biarɛc. Welcome back. Ca yɛ welcome. Dɔw ɣɔra. No̱o̱ŋ kɛ kä bä. Ɛ kä bä. Ca yɛ lep duɔ̱ɔ̱p biarɛc. Biarɛc. Ci nɛ yɛ lep duɔ̱ɔ̱p. Biarɛc. Gaat kɔ ti buɔ̱m buɔ̱m. Gaat marä kɔ ti buɔ̱m buɔ̱m. Ti wa mac ka̱m raar te dee raan. Buɔ̱m mɛ buɔ̱m mi Kuoth a ka̱m kɔn. Ko̱r mi ya tɛr kɛ Kuoth. Ɛnɛ mɛ ko̱r ŋiɛth a lɛr wi̱dun yuth. Dhɔl cua thuk ba. Yuɔth wi̱dun. Palɛ kä nyuur. Raan mi ciɛ lep duɔ̱ɔ̱p ciɛ wä ci dual kɛ jɛ. Ciɛ wä ci dual kɛ mi ciɛ lep duɔ̱ɔ̱p raan ci duŋ dua̱a̱ dual. Nyuth ni jɛ wä bɛ rɛc. A nyur. Palɛ rɔ piny math ɛ pi̱w. Kuecɛ kɛ mäth a cäŋ cikɛ na näk bä lia̱th ar muɔ̱n. Nɛ mɛ bi gɔaa ni run wäl te cia naŋ kiɛ run wäl kɛl te cia naŋ thi̱n. Cua rɔɔd cua wi̱dun nyuɔn. Ɛ wula tekɛ secret. Malɛ, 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 nya malɛ, malɛ. Wula tekɛ secret lɛ lɔaacdɛ. Gula lɔcda dɔɔŋ. Ro̱l naan ro̱l mi ci Kuoth ɛ ka̱m yɛ. Ci mun Kuoth Nhial ɛmɔ cɛ ka̱m yɛ. Ɛ mun mi ya kɔn dap thi̱n. Ɛ mun mi ti kar kɔn thi̱n. Mun ɛ naan ɛ mundan. Cän mi jiök ni yɛ liɛwä. Nakä ni ɣöö cia duɔ̱ɔ̱p guɛny. Nakä ni ɣöö cia duɔ̱ɔ̱p guɛny. Wut la rɔɔdɛ wi̱i̱ a tɔ̱wä bɛ la biɛt. Raan mi nyieny kɛ gua̱n maac ci cäk raan mi nyieny kɛ mut. Nyieny yɛn nɛy ti kua bo̱ŋni kɛ nhial. Ɛ buɔ̱m ɛ ni̱n yɛn ɛ buɔ̱m ɛ ca ka̱m yɛ. Ɛ buɔ̱m ɛ ni̱n di buɔ̱m ɛ ci Kuoth ɛ ka̱m yɛ. Buɔ̱m ɛ naan dee yɛn ɛmɛn jay wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ. Ca yɛ dee ma dɔl mɛn cäŋ yɛn ɛ yɛ dee ma dɔl ŋäcnɛ yɛ ti yɛn thi̱n. Ciɛ ɣän ŋa̱c yɛ ti yɛn thi̱n. Ɛ yɛ la̱rä kɛl yɛn i̱ diaal ɛn te wa kä social media nɛɛn i̱ yɛ cia rɔ par gua̱thnikun i̱ ca yio̱w i̱ cia na lep duɔ̱ɔ̱p ɛŋu yio̱w wi̱c ɔ. Wär wi̱c. Wär tɛɛr ko̱r kɛ gat kɛl. Ni tɛɛr kɛ ko̱r gua̱th thiɛ wa̱a̱ri. Tɛɛr kɛ ko̱r gua̱th thiɛ wäl. Tɛɛr kɛ ko̱r gua̱th thiɛ kuän. Ciɛ ma̱a̱ri kɔ kä thilɛ kɛ mac. Dee kɔn kɛ bɛli. Ciɛ yɔ̱ŋ. Ciɛ yɔ̱ŋ ɛmɛn ci tuɔɔk kä kɔn. Ciɛ yɔ̱ŋ. Ɛ dee gaat jiök kɛ nɛnɛ i̱ ciakɛ dee lep duɔ̱ɔ̱p, ŋu cakɛ dee lep duɔ̱ɔ̱p? Ŋu ca gat dee lep duɔ̱ɔ̱p? Ŋu ca gat dee lep duɔ̱ɔ̱p? Buɔ̱mɛ wee in di̱i̱t. Gaat Nuääri kɛ la buɔ̱mdä ca yɛ bi pa̱r wee wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Min cia nyuɔ̱th kɛ ji̱ kumɛ. Ɛ wuɔ̱r mi pɛny. Ciakɛ nyuɔ̱th mi lual. Mathɛ pi̱i̱kun. Ram mi la gat gua̱n la li̱w nhiamdɛ kä bɛ bäl jɛ bɛ rɛɛt piny. Buɔ̱m la ja sep kɛ tit. La ko̱r sep kɛ tit la ŋiɛth sep kɛ. Ŋiɛthu la ja yuuth. Kɔn thilɛ kɔn luäk. Thilɛ kɔn luäk ŋi̱eeny kɔn kɛ nɛy tekɛ ŋɔak. Thilɛ kɔn duɔ̱ɔ̱r. Thilɛ kɔn yäŋ a duɔ̱ɔ̱r thilɛ jɛ kä kɔn mac kɔn ŋɔak te ni nath kɛ buɔ̱m. Ca na dee jiök nɛnɛ i̱ wi̱i̱ a thop rɔ dee gɔaa ni dee wut käp cië rɛc ni dee i̱ bi ŋot dɛɛl. Ɛ kɛn ɛ dɔny. Dɔnyɛ jɛ bul ɛn gɔaa ja̱ŋ dɔnyɛ. Dɔnyɛ. Ro̱l Nuäär jathin. Nuäär jathin. Nuäär jathin. Ɔ mɛn bä ku la yɛn te diaal a te wee kä social media. Kua biɛt. Cua yɛ gɔaa lɛ juɔc rɛy ko̱o̱r. Kua kä pal ta̱a̱diɛn guɛcɛ kɛ. Guɛcɛ kɛ kä yɛn gaat mi kamɛ yɛ lɔcdɛ nɛmɛ, kamɛ yɛ lɔcdɛ nɛmɛ, kuɛ la lɔcdɛ nɛmɛ nya tɛɛr kɔŋ. Cua yɛ na nyɔk ŋäth kä social media thɛra mi ŋa̱thɛ. Tɛɛr yɛ kɛ tëër yɛ walɛ tɛɛr yɛ kɛ thurɛyni. Cua yɛ na ŋäth kɔn ɛ ti̱t te wi̱i̱ muɔ̱n ɛmɛ ti̱t la bä raar la ram a ri̱i̱ŋ raar kɛ ŋiɛthɛ. Cikɛ yɔ̱ŋ ɔn diaal ɔn an tëë mental. Tɛɛr ɛ ko̱r kɛ lɛpdɛ. Tɛɛr ɛ ko̱r kɛ lɛpdɛ. Ca yɛ dee näk. Kɔn dhɔra kɔn ka guaŋ ci nɛy ria̱r ci nɛy thuk. Kä ŋuɔ̱n nɛy la nɛy ɣöö na nyieny. Ciɛ ma Nuääri dee kɛ lɛl idiɛn. Kä ti na kɛ na raar gua̱th ti cuɔt kɛ na cuɔt kɛ riet. Wa gaat jiön nakä rɔɔdun. Nakä rɔɔdun wa ŋa kuɔth kɛn raan kuɔth kɛ na kɛn raan. Ciɛ ma ri dee gaat jiön wiaa nakä rɔɔ. Ɛ ŋa thil man nɔn ɛ ŋa thil gua̱n nɔ. Kɔn diaal ɛ ŋa thil man ɛ ŋa thil gua̱n nɔ kä kɔn diaal. Ɛ ŋa thil gat dɔɔn. Ɛŋa thiɛ gatdɔ di gatdu thöp mi ca gatdɔ mɛ ɣän ni ko̱r di gatdɔ mɛ nyɔn ni ko̱r ciɛ dee jiök gatdɔ lɛl wi̱cdu lɛ yuth. Ɛŋu mɛ thuɔ̱k kɛ na? Ɛŋu thuɔ̱k kɛ na? Bi ram ɛ kua̱r yi̱ŋ nɛ i̱ ca Nathɛr käp. Nathɛr ɛŋu te thi̱n ɔ? Nathɛr ɛ piny baaŋ thilɛ mi te rɛydɛ. Tëë mi te thi̱n ɔ Nathɛr ci di̱t ni tëk nath. Di̱t ni tëk dhɔaar ti la tëk diɛn kä wuni kɔn. Mi wakä wä thuk run ɔ bakɛ thuk bi ŋa nyɔk ɛ luɔ̱c run ɔ rɛ bɛny ŋa bi ɛ loc kä kɔn. Ba loc kä social media ŋa bi wä. Ɛŋa bi wä yɔc raan wee ri̱t ɛ ba wee yɛn gaat di yuɔth rɔ̱dun ba wee a ikɔk. Kɛ yot iŋäth ɛn kɔak kɛ na tɔ kä kɔk kɛn kɛ dɛy. Kɔak kɛn kɛ dɛy ba wee ŋak i̱ ca na kɔk, i̱ ca na kɔk, i̱ ca na kɔk. Ŋu kok kɛ na? Ɛŋu ca na lia̱a̱, ŋu ca na lia̱a̱ jakä mi thil luɔt ɛn ɛ ciɛ mar wec gua̱a̱r. Ŋu ca na lia̱a̱ jakä mi thil luɔt ɛn ɛ mi ciɛ mar kɔ. Ɛ wee banɛ thuɔk ɛ jɛn ɛ go̱o̱r kɔn ɛ. Kɔn ca kɔn nööŋ Uganda ci kɔn a ŋa̱c. Ci kɔn a ŋa̱c Uganda cɛ ben rɛy muɔ̱ɔ̱ndan ci kɔn a kui̱c. Mɛn jäl kɛ ka̱a̱k ni pɛy kɛ yio̱w. White Army mi tëk mi cam ni jiath cikɛ thuɔ̱k kɛ jiɛn diaal rɛy duaar thilɛ jiath mi cam kɛnɛ. Puɔ̱ny kua̱n ci wut i̱ cam. Ci dämuɔɔr cɛ muɔ̱ɔ̱n bi nyɔ̱ŋ ni jɛ rɛɛt piny kuany nyin mac biɛ rɛɛt piny ciɛ maar kɔ ŋu. Ci lɔcdä tɛɛth kɛ yɛ. Biɛtdɛ. Palɛ rɔ yiëëkun piny, palɛ yiëëkun piny. Wut ko̱o̱r cɛ jakä nɛ rɛp rɛp. Yiëëkun palɛ kɛ piny, yiëëkun lɔ̱ŋ. Yiëëkun a lɔ̱ŋ. Yɔ, cia gua̱a̱rdun jek, cia yiëëkun jek. Kä ruacɛ kɛ ŋiɛth kɛɛl. Bia macdun yɔ̱t cɛ yɛ bi naŋ taam. Palä nɛy kɔn te i̱ yɔ̱ŋ ti kä social media ti. Te la lar kɛ ni ɣöö ca wec käp bia ŋu kulɛ bä rol ŋu rol kɛ mɔ min bia rol lɛ ŋu. Ŋu rol kɛ mɔ. Kɔn go̱o̱r kɔn ŋu ti kɔn kɛ mun mi go̱o̱r kɔn ɛ kɔn Nuääri. Ma nakɛ kɔn ɛ walɛ nakɛ kɔn ŋu. Ca kɔn näk kɛ do̱r mi cɔal i̱ Nuääri. Kä nɛ nakɛ kɔn ɛ ŋa̱c ci kɛn gaat kɔn. Kä kɛn gaat dhɔaran nakɛ kɔn tɔ kä kɛn thuɔ̱k kɛ kɔn tɔ. Kä kɛn thuɔ̱k kɛ kɔn tɔ kɔn rɛydan tëë ni kɛ thiac di̱t ni rɛydan ni tekɛ puɔ̱ni. Ti la̱t kɛ na gua̱th ti na thi̱n. Ciɛ mal dee ram di ko tɛɛr kä ti kɛ enemy. Tëë ram mi ŋäth kɔn kɔn Nuääri ŋäth kɔn rɔ̱n tämɛ. Tëë ram mi dee ma lar ŋa̱th ɛ ŋak mi dee ma lar ŋa̱th ɛ ŋak jɛn thi̱n. Mi di lɔcdu dɔ̱ŋ ŋak ɛmɛ ŋa̱th jɛ ja thi̱n ɛ i̱ dhɔaran. Thilɛ jɛ ciɛ mal kɔ. Rɛydan ci thia̱a̱ŋ kɛ enemy mi thuɔ̱k. A ca gaat dee mi kuok a ba ka jiök kɛ wiakɛ. Cia wec dee thop cia wec dee thop. Ɛŋa thiɛ man ɛŋa thiɛ gua̱n ɛŋa thiɛ gat kä kɔn diaal. Ɛŋa lo̱k tëk ɔ. Ɛŋa lo̱k tëk kä kɔn ɔ. Ciɛ mari kɛn 20 dollar i̱. Dee kɔn gaat näk kɛ tɔ. Ba wee ji̱ raar ji̱ raar. Ka̱a̱ni kɛ yio̱w cikɛ thuɔ̱k mëë tuɔɔk kɔn cieŋ ŋi̱i̱c leth ɛ gɔaa. Ka̱a̱ni kɛ yio̱w ti yio̱w thi̱n. Yio̱w thi̱n ti ba luäŋ na. Kɛ ɣöö thilɛ dhɔr mi thiɛ buɔ̱t. Kä kɛn gaat kɔn diaal. Thilɛ dhɔr mi ka̱a̱r raan ɛ moc kɛ buɔ̱t mi kɛn ɛ naŋ duel wal. Ka thi̱n dhɔran. Kɔn thil ram mi lor kɔn. Thilɛ kɔn ram mi lor kɔn ɛ yɛn kuɛ la wäl thil ram kɛm kɔn wäl. Gaat kɔn tɛɛr kɛ ko̱r kɛ nyin gua̱n tɛɛr. Dee gaat jiök cua rɔ dee gueny. Dee kɛ jiök cia rɔ dee gueny. Bɛ ram a ri̱ŋ kä social media. Bɛ ram a ri̱ŋ kä social media. Bɛ ram a ri̱ŋ kä social media. I̱ cia wec thop. Wec ca thop ni jɛ te kɔn kɛ wuni cikɛ män te ri nyieŋɛ kɛ nyieŋɛ kɛ wuni. Ŋi̱i̱c kɛ kɛ wuni buɔ̱m buɔ̱m. Ken kɛ thop ɛ wec. Ken kɛ thop duni wec ca i̱ bi la̱r cap lɔaacdiɛn. Ca i̱ bi la̱r cap lɔaacdiɛn. Ca i̱ bi la̱r cap lɔaacdiɛn. Ci ram ɛ kac bia kac. I̱ bɛ wen ɛ ca wec thop i̱ ca wec thop i̱ ca wec thop wec ŋu ya thop ɛ. Mɛ naan ɛ mun mëë naŋ jɛ kä jalap. Mëë naŋ jɛ kä jalap. Naŋ kɛn wec mi ca yiath piny ɛ jalap mi tekɛ kuak. Mun ɛ naan ɛ desert thilɛ mi te thi̱n. Mun mi ca lueŋ kɛ chemical. Mun dan ca lueŋ ɛ chemical. Cieŋ ɛ bel ɣöö bɛ ciɛk bɛ tam naŋ. Ciɛ jɛn dee gaat diaal rɔɔdiɛn thop kɛ jɛ mɔ. Kɛ rɔɔdiɛn gueny. Kɛ rɔɔdiɛn gueny. Bikɛ wä nyuur ba rɔ pal piny. Gaat diaal ɛ kɔn ɛ tekɛ mumɛn tëë diaal ɛ kɔn ka̱n ni kɛ ŋu ka̱n gaat luɔrɔ. Mɛ ka̱n gaat luɔrɔ walɛ banɛ gaat kɔn ja̱ jak kä ɣöö bikɛ wä li̱w. Ca gaat luɔrɔ kɛn tëë ram ci ben walɛ mi ci macdɛ thop mi ciɛ lar gaat ba yɛ luäk kɛ wäl. Gaat näk näk riɛmkɛ. Näk buɔthkɛ. Näk näk mackɛ. Yiɛth kuɔk raan bɛ duɔth dɔɔr ci ciöt ɛ luäŋ mi thiëëpɛ jɛ. Dee baŋ wä tɛɛri. Kä thilɛ kɛ luäk mëëdan juɔc kɛn ni dhɔal. Cia dhɔal wun thuk. Cia ja̱ŋ ka̱m raar ëë kɔkɔ. Mɛ cɛ rɔ tɛt thi̱n kɛ run. Cia ka̱m raar tëë kɛ rɛɛt mi dɔ̱ŋ mi ŋot kä yɛ mi go̱o̱r yɛn ɛ go̱lä. Ɣän cä lar cieŋädan cä wee gaat i̱ yuɔth rɔɔdun jɔk. Yuɔth rɔ jɔk kuäär nɛ mëë cɛ di̱t. Ci social media ca riɛk kä yɛ. Ca wee wiaa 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 ca riɛk kä yɛ. Ken yɛn dual kɛ yɛn wun ɛ buɔ̱m buɔ̱m. Ken yɛn dual kɛ yɛn wun ɛ buɔ̱m buɔ̱m. Wun mi tɛɛr ko̱r kɛ tetdɛ. Nɛ mɛ ciɛ ko̱r gui̱th ɛ mëëdan. Ca nɛ tɛɛr kɛ Ŋundɛŋ. Nɛy te pal kɛ Ŋundɛŋ ci kɛn a tɛɛr kɛ jɛ. Ci nɛy te pal kɛ ji̱th ɛ ya tɛɛr kɛ jɛ. Ci ram mi wiee kɛ wiee dɛ cɛ wiee. Ci dɔ̱ mac, ci ram a dɔ̱ mac dɛ jak. Thil ram mi ken duɔth, thil ram ken duɔth thop kɔn nɛy diaal tekɛ raar. Ɛn raan cɛ kɛ luäk cɛ kɛ support. Ban ŋot ɛ ciɛ jɛn inap kä kɔn. Ciɛ jɛn inap kä dhɔn nuäärä. Dhɔn nuäärä, mi cɔal i̱ dhɔn nuäärä. Go̱o̱r kɔn ram mi dɔ̱diɛn mi dee kɔn luäk, mi dee kɔn back up. Mi dee dhɔl ɛ tɔ̱ luäk. Mac mi thiɛ dɔw. Näk rɔk ɛ kap dɔ baŋ thil mi te thi̱n. Mac mi thiɛ dɔw, näk rɔk ɛ kap dɔ baŋ thil mi te thi̱n. Ciɛ ma wec gua̱a̱r. Ciɛ ma wec gua̱a̱r ɛ dhɔl ca thuk. A dhɔl cua thuk. Kua wiee päl kä social media. Ɛ wee kɔn dɔny in bul in ja̱ŋ anan tëë mi te thi̱n. Mɛn kukɛ ja̱l yɛ ɣɛ nya ɣöö tëë mi jäl kɛ kɛ. Ku kɛn a dɔny wee ka̱c yɛ ɣɛ cali. Tëë mi jäl kɛ kɛ mun inan ɛ mundan. Thilɛ gua̱a̱p wä thi̱n. Ɛ kɛ nyuur. Ɛ kɛ nyuur palä kɛ kä bä. Yath rɔɔdun piny. Yath rɔɔdun piny. Yath rɔ piny math ɛ pi̱i̱kun. Ŋa̱th ɛ buɔ̱tkun. Yath, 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 yath nyinkun piny ca yɔt kä palä kä. Yath ɛ kuakun piny. Weydun ɛ weydun mɛ naan ŋäc yɛn kɛ mɛ diit kɛ. Ŋäc yɛn kɛ mɛ kɔn nɔrä kɛ. A dhɔrun kɛɛliw. Palä rɔ piny. Cia go̱r ba yɛ käp ba yɛ bar cuŋä. Kɔn in kɔn ɛ nyaak bä kɛ nyaak kɛ ni yɛ. Bä kɛn kä ɣöö nya̱a̱ kɛn i̱ thilɛ victory mi kɛn ɛ win. Kɛ ɣöö wec la ja win kɛ ɣöö nɛnɛ ci nyieny kɛ raan, thil ram ci nyieny kɛ raan. Lep kɛn kɛ duɔ̱ɔ̱p. Cä ni bi la̱r plan gani. Cä ni bi la̱r plan gani. Cä ni min la̱t jiɛ. Kä cua yɛ go̱r bia liŋ kä ram mi dɔ̱diɛn. Ram mi ruac a ruac. Mi ji̱ ram mi te wi̱c ɛ la ri ɣöö ca wec kɛp kä ken wä ko̱o̱r. Thilɛ mi ci la̱t. Thilɛ mi ci la̱t. Gua̱a̱r ni ram mi nyiŋ ta̱a̱ kɛ la video. Gua̱a̱r ni ram mi wä ko̱o̱r. Mi bi ko̱o̱r kulɛ wä thur in gua̱a̱ thuɔ̱r cɛ thi̱n. Gaat in kɔn guɛcɛ ta̱a̱n tekɛ mi to̱l. Ni ɛ mac puɔ̱ny mac buŋ ni kɛ. Cikɛ dhɔaaliɛn ci kɛn thuk. South Sudan ci kɔn dee mɛ käp. Ci kɔn dee mɛ käp South Sudan kɔn gaat Nuɔ̱ɔ̱ri. Duŋ mi kɔn ku kɔn la tekɛ luäŋ mi dɔ̱diɛn mi luäk kɔn. Dee kɔn a käp. Dee kɔn a käp. South Sudan dee kɔn a käp a thilɛ kɔn ram mi dɔ̱ŋ luäk kɔn. Ca kɔn nuŋ juɔ̱ɔ̱t ya. Cikɛ nyiŋ kɔn. Tëë mi dɔ̱diɛn mi ŋot. Cia dhua̱l cia thuk. Dhua̱l ëë ca näk mänkun. Tëë ca näk ni gaat manikun. Cia thuk. Thilɛ mi dɔ̱diɛn mi ŋot. Ɣän jiök ni yiëë buɔ̱mɛ. Dhɔn Nuäär bumɛ. Dhɔn Nuäär bumɛ. Ti nɛ gua̱nh ti nɛ kɛ ka̱pɛ ni thi̱n thilɛ yɛ ka̱rapɛ. Puɔ̱ny internet kä thilɛ jɛn kä yɛ. Puɔ̱ny pi̱i̱ni tin ca̱a̱r ni yiër naan pi̱i̱kiɛn ni dee yɛn kɛ math ca kɛ luɛŋ. Tëë mi dɔ̱ŋ mi ŋuɔ̱t mi ci na bi näk rɛy dhɔaaran. Dee yiey dee kä gaŋ. Ci wee ci dual. Cäŋ naŋ ana run kɔ̱kiɛn bia rɔ nyɔk yiɛth piny. Ɛn ni ɣöö yɛn ɛ den kɔn ɛn ciali Nuääri te cia rɔ moc kɛ pa̱a̱tni. Te cia rɔ moc kɛ pa̱a̱tni duŋ kamɛ yɛ lɔcdä. A kamɛ yɛ lɔcdä nɛmɛ kualɛ wä rɛy lɔcdä dee pa̱a̱tni duŋ dee a kɛl. Dee yɛn rɔ go̱o̱r luäk mi dee luäk yɛ. Mi dee yɛn ko̱r ɛmɛ dee yɛn kulɛ tɛɛr kä kɛl. Canɛ ko̱r bi tɛɛr kä thil social media ɛ kɔn canɛ rɔ kɛ daan nhɔk kä Nuäär ɛ kɛl kä jäl ɣaat kɔn go̱o̱li te te kɛ mumɛn ni te dee kɔn nöŋ duɔ̱ɔ̱r. Ciɛ maarɛ kɔn ŋotdɛ ken kɔn nɔk kä Nuäär ya kɛl. Ko̱ gat kɔn politician kɔn ten kɔn go̱r ten te jäl na rɔ dee kä kɔrikiɛn jäl kɛ go̱o̱li. Mu a rɔ̱diɛn amat bi kɔn kula Nuäär ɛ kɛl. Ŋotdɛ jäl kɔn go̱o̱li ciɛ ma wec gua̱a̱r. Cuanɛ ja lar ɛ tëëkɛ ja̱ŋ mi ci na kɔk. Ci wä tëë ja̱ŋ mi ci na kɔk ba gak a riet ɛmɛ loc kɔn kärɔɔdan, loc kɔn kärɔɔdan kɔn Nuääri jäl kɛ go̱o̱li. Jol loc kɔn go̱o̱li kɔn Nuääri. Wec Nuäär a bum. Carɛ yɛn nɛy tin kɔn tekɛ mumɛn ni cia rɔ run dɛɛkä jiökni nath mat rɔ la kɛɛl kɛ one umbrella. Banɛ ko̱r ɛmɛ kulɛ tɛɛr gua̱a̱k kɛɛl. Cäŋ ba tɛɛr kui̱. Wa ta̱a̱ kɛ la video ciɛ marä kɔ cua la video di yɛrɛ ɛŋu. Ɣän thilɛ nɛy ti ba bi kueth. Ɛŋu dua̱ckɛ ɣä kä mɔ. Cɛ na ciɛn ɛ kɛ la na dua̱ckɛ kä la na lueekɛ bä mi thil luɔtdɔ. Ŋän ɣän math ɛ ta̱a̱ kɛ gaat. Cän gaat kä dee ja̱ li̱w. A ba kä bi ŋun ni dɛɛl. Kɛ mi nɛn kɛ tharɛ, mi nɛn kɛ thar kacä. Ciɛ gua̱a̱th kɛ gua̱a̱th ɛn ɛmɛ. A gua̱a̱th kɛ ɣöö ja̱lnɛ kɛɛl. A gua̱a̱th kɛ ɣöö ja̱lnɛ kɛɛl. Dhɔn Nuääri bumɛ tet. Kän nyuɔ̱n ɛ thuɔ̱k. Yuɔ̱th kɛ ni duɔ̱ɔ̱r jɔk, dhɔn Nuääri yuth ni duɔ̱ɔ̱r jɔk. Dhɔn Nuääri kapɛ ni jɛ jɔk, kapɛ ni ko̱r jɔk, kapɛ ni jɛ jɔk, bumɛ tet. Dhɔn Nuääri thil ram ci dual wuni kɔn cikɛ dee ma dual wuni kɔn kap kɛ mec ti kɔn cikɛ dee dual. Ci kɛn a tɛɛr kɛ buɔ̱mdiɛn kɛ tetkiɛn. Ca tɛɛr kɛ buɔ̱mdiɛn kɛ tetkiɛn. Thilɛ mi ŋuɔ̱t. Dhɔn Nuääri bumɛ tet. Dhɔn Nuääri bumɛ tet. Thilɛ dhɔn Nuääri mi ci nyuään. Thilɛ dhɔn Nuääri mi ci nyuään. A kɛ do̱l kä social media kɛn kɛ puɔth kɛn kɛ cam kɛ nyin kiɛn kɛ cam kɛn kɛ dhɔn Nuääri bumɛ tet. Ciɛ dhɔr mi dee mɛ nyaak baaŋ. Ciɛ dhɔr mi dee mɛ rial baaŋ. Mi dee gaar kulɛ jaak wak kɛ waŋ ko̱o̱r. Wiaa ko̱o̱r. Wiaa ko̱o̱r. Ɛ yio̱w i̱ ca wec däk. I̱ ca wec däk. Mi ji̱n wut cu wiee kä social media. Ciɛ wiee bälɛ nɛmɛ. Cu wiee kä social media. Mi ji̱n wut cu wiee kä social media. Kɔn mɛ tɛɛr kɔn thilɛ kɔn thar jiath mi can rɔɔdan yiath piny. Ɛ White Army kä rɔadɛ mi thil kuäär mi dee mi te mi dee wä jiɛ guam mi dee yɛn li̱m ni ɛn a dee moc kɛ duɔɔr. Kɛ ji̱ la li̱m kɛ ti kɛ ram mi te nhiam. White Army tɛɛr kɛn ni dhuaaliɛn. Ca tɛɛr ɣöö Junub Sudan dan ba lead kɛn. Canɛ mi lead Junub Sudan nan kɔn Nuääri kä rɔɔdan. Ban ni lead ci kɔn tekɛ gua̱a̱th kɛl mi canɛ rɔɔdan yiath thi̱n. A canɛ tɛɛr kɔn canɛ kɛ päl. A canɛ tɛɛr kɔn päl. A jɛn banɛ Junub Sudan kulɛ lar ɛ ba dhɔran. Nuääri jäl kɛ kɔɔt kɔɔt. Ɛn gua̱a̱th jäl kɛ thi̱n. Ɛn gua̱a̱th jäl kɛ thi̱n. Jäl kɛ kɔɔt kɔɔt. Kɛ cikɛ pual ɛ yät. Kɛ jäl kɛ cikɛ rɔ tuth, cikɛ rɔ tuth, cikɛ rɔ tuth, cikɛ rɔ tuth, cikɛ rɔ tuth. Cärɛ mi ciek ɛ nɛy ti la ɣöö lo̱k kɛ rɔ kä rɔɔdiɛn. Dee yɛn a ŋɔ̱ŋ ni i̱ dee gaat rɔ ja thuɔ̱kä. Banɛ a nhɔk ni ɣöö banɛ ka pua̱nynɛ kä ŋa̱t ti kɔn gua̱a̱th thilɛ mi tɛɛr kɔnɛ banɛ kɛ näk. Kua rɔp ka̱p cuɔ̱ŋ yɛn in diaal in kɔn a cäŋ biaal a kueth i̱ yɔɔpä. Cäŋ ben kɛ bä raan kueth duni bä raan jiäk cäŋ mi dɔ̱diɛn. Nɛ mɛ cɛ kueth bäl. Mëë kuɔk ɔ thi̱n a bä rɔɔn bol. Ɛn i̱ cia jiäk cia ŋa̱c. La wa bä rɔɔn ɛ yɔ̱ŋ, bä rɔɔn ɛ yɔ̱ŋ. Ciɛ yɔ̱ŋ kɛn i̱ dee an kɔk. Gat in diaal ɛ gɔn te waŋ ko̱o̱th thil ram ca kɔɔkɛ. Thil ram ca kɔɔkɛ. Ni dee a kɔk kɛn bä rɔɔn bol i̱ a kɔk tɔ. Nathir bumɛ tet. Nathir mëë kam jɛ la tet ɛ jɛ la piɛn a thuk kiɛ wuni thuk. Mëë kam jɛ la tet ɛ jɛ la bɛ Nathir ciɛ wuni thuk. Ciɛ wuni buɔ̱m buɔ̱m cɛ kɛ tɛŋ. Ɛ walɛ mi ci gua̱a̱th cɛ cop kä ɣöö nɛnɛ ci kɛ rɔɔdiɛn guɛny guɛny kɛn rɔɔdiɛn ci duŋdiɛn ɛ dual. Jiök ni yiëë buɔ̱mɛ gatdɛ kɛn yɛn dual. Kɛn yɛn dual. Wut la rɔɔda pɛlɛ piny. Ko̱r ko̱r decɛ. Mɛn ba ben thuk kɔn walɛ ɣöö kɔn la kɔn a naŋ thi̱n kɛ macac dɛ mɛ cɛ macac go̱o̱r. Go̱o̱r ɛ päl piny. Go̱o̱rɛ päl piny mi gɔaa mi gɔaa mi gɔaa mi gɔaa mi gɔaa mi banɛ rɔɔdan banɛ ŋiɛthan youth. Ko̱r teni cia luäŋ ci duɔth ni ko̱r ŋiɛthä. Ko̱r teni cia luäŋ. Dhɔn nuɔ̱ɔ̱ri wun ɔ buɔ̱m buɔ̱m ni thuɔ̱k thi̱n. Ci kä rɔɔdiɛn bi luäŋ. Kɛ luny raar. Tɛ̈nɛ jɛ kɛ ŋiɛth. Tɛ̈nɛ ko̱r kɛ pɛl. Nɛ mɛ ca ko̱r mi rɔ̱diɛn. Ciɛ jɛn ko̱r ëëdan. Mëë tɛɛr kɛ thil mi cɔal social media, te social media ko̱r. Ko̱r ɛmɛ ca ko̱r social media. Nakä gaari te waŋ ko̱r kɛ social media. Kɛ lɛny ni rɔm gaari kɛ mi ciëw kɛ wun ɔ buɔ̱m buɔ̱m. Wun de ci ciëw kɛ ciëw anan. Ten kual yɛn jiaciɛn kɛ ro̱o̱k. Kä ci kɛn a tɛɛr in ko̱r inan ci kɛn a luäŋ. A ca ja̱ŋ kam raar. Tuɔth ɛn ɛmɛ kuarä withdraw. Kuarä withdraw, kuarä lɔ, ku la rɔ lɔ guic kärɔ. Wiaa CID ni kun kam raar, kamɛ kä raar. Tɛn tekɛ internet ni. Yɛn gaat rɛy te waŋ ko̱o̱r. Ɛn raan bi te waŋ ko̱o̱r. A thiɛ puun. Wocɛ puunikun. A thilɛ puun, thilɛ mi go̱o̱r yɛn ɛ kä puunikɔ. Wocɛ puunikun. Tua̱a̱ puunikun mɔ yɛ loc ko̱o̱r gatdi. Cuay puunikɔ, cuay puun, cuay raan puun ci rɔm. Ram ɛ jäl kɛ tet kɛ da̱a̱r rɛw. Tɛɛrɛ jɛ gua̱a̱th cɛ puun. Jalɛ kɛ through ɛ la juak mɛ la raan wee yɛn ɛ kä area mi kɛ cia rɔ̱dun bä duac ma cia bä rom thi̱n. Bia go̱r rɔ kɛ through. Through kɛl bɛ te kui̱c mi, bi through kɛl bɛ te kui̱c mi. Bia rɔ jek kɛ through ni. Kua puun tɔw. Ko telephone jɛ näk yɛ ma walɛ. White Army. Telephone jɛ näk yɛ walɛ. Wecɛ telephone White Army. Wecɛ telephone. Wecɛ telephone. Ko telephone jɛ näk yɛ ma. La ra rɔɔda thur. Bɛ kila inɛ bɛ nyuɔth social media. Bɛ kila inɛ bɛ nyuɔth social media. Social media inyini gua̱n tɛɛr. Gua̱n tɛɛr ɛ ŋa̱t gat, gua̱n tɛɛr ɛ gat guur. Ɛn jɛl yɛn kɛɛl. Wocɛ kua kä tɔ̱ wä diaal tɔ̱. Ɛn ba kä message kä wä jiɔni yɛ ken yɛn dual. Buɔ̱mɛ. Buɔ̱mɛ. Cɛ gua ya rɔɔdu rit. Walɛ tiɛm, ji̱thɛ ya rɔɔdu jiɛc li̱th. Ci ji̱thɛ rɔɔdu jiɛc li̱th. Nyɔk rɔɔdun kɛ jiec. Jiac jɛ rɔ kɛ plan ŋäc yɛnɛ. A gua a thil social media. Kua social media gäk. Gäk a social media. Gäk a social media. Social media jɛ näk yɛ mɔ. Social media jɛ näk yɛ mɔ wec gua̱a̱r. Ken yɛn dual. Ɛn mɛ cä liŋ mɛ naan cia rɔɔdun woc ci lɔcdä tɛth cä lar ɣöö cɛ gɔaa cikɛ mi gɔaa ni jɛ la̱t. Kona nɛy ti jäl yɛ muɔr muɔr yɛn kɛ dee luäŋ. Ci ji̱thɛ cɛ yɛ protect. Ci ji̱thɛ yɛ protect. Cɛ yɛ lep duɔ̱ɔ̱p. Kuoth ji̱thɛ mɛ thuɔ̱k. Cɛ yɛ lep duɔ̱ɔ̱p cia kɛ jaa cia rɔ moc kɛ pɛl. Cia kɛ lep duɔ̱ɔ̱p.